Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Эфиргэ Аксен биэри студия Раиса Сибирякова. Үүтү туттарыы тыа сирин дьонугар сүрүн дохуот. Үс соҕотуопкатыгар быйылгы сыл былааннарын уонна уратыларын туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллэ тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин астыыр-таҥастыыр промышленскай департаменын салайааччы Василий Владимирович Афанасьев. Үтүө күнүн, Василий Владимирович. Үтүө күнүн. Василий Афанасьев 2003 сыллаахха Саха госуниверситетын, 2013 сыллаахха норуот хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрбитэ, Хаҥалас улууһугар Тиит-Арыы кооператив салайааччытынан, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнигынан, улуус баһылыгын солбуйааччынан, баһылык эбээһинэһин толорооччунан үлэлээбитэ. 2016 сыл күһүнүттэн Тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтигэр астыыр-таҥастыыр промышленность департаменын салайар. Билигин үүттүгэннээх кэмэ хаһаайыстыбалар сыллааҕы былааннарын толорорго дьулуһаллар. Быйыл республика үрдүнэн төһө үүт тутуллуохтааҕый? Биирдиилээн улуусунан көрдөххө, көрдөрүүбүт хайдаҕый, баһа суотугунан билиннэр эрэ. Быйылгы сылга китин чуон хэтте биһиги тыа хаһаайыстыба министерствота уонна республика үрдүнэн былаанныыбыт 76 919 тонна үүтү тутарга диэн. Бу бүгүн күҥҥэ республика үрдүнэн 45 260 тонна үүт тутуллан турар. Бу буола туран сыллааҕы былааммытын биэһэн аҕыс сылы 8% толорон иһэбит диэххэ наада. Онон былырыын баччаларга биһиги былырыын баччалартан 904 тоннанан элбэх тутан иһэбит. Ол аата былырыыҥҥы показателлэрбитин тэҥнээн көрдөхпүтүнэ, 102% биһиги былырыыҥҥы результаппытын куоһуран иһэбит диэххэ. Бидилэн улуустары таханаттан биһиэхэ сыллата улахан үүт оҥорор улуустар бааллар, олорбут быйыл эмиэ бастаан иһэллэр диэххэ. Бу Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Сунтаар уонна Хаҥалас улууһа буолаллар. Кинилэр ботун билигин былааннарын 60-тан тахха бырыһын толорон иһэллэр халлаа былааннарын. Онтон быйыл тэрээһин үлэтэ арыычча мөлтөх уонна үүт заготовката мөлтөхтүк тутуллар диэн, онтон күчүмэҕэйдээх тутуллар диэн эттэхпитинэ, итинник буолан биһиэхэ Үһээ Бүлүү уонна Ньурба улууһа баар уонна Уус Маайа улууһа. Астыыр-таҥастыыр кэпэрэтииптэр кэнники сылларга эккэми ылсан эрэллэр. Хас да хаһаайыстыба уже бэйэтэ мобильнай буойуналанна дии, буойуналанна дии. Отуһунан кырдык биһине түһүөххэ эрэ. Оттон 2012 сылтан бу Саха сиригэр тыа хаһаайыстыба министерствотынан убойный пункттарга граннар бэриллэллэр. Бу граннарга сылтан халайы тэрилтэлэр кыттан иһэллэр. Онон бүгүн күҥҥэ биһиги республика үрдүнэн 18 убойный пууннаахпыт. Бу 18 убойный пууммут 14 улууска бааллар. Оттон убойный пууннан хааччыныбыт биһиэхэ атын регионнарга холоотоххуна үчүгэй диэххэ. Оннуттан биһиги бу убойный пууннардан чээс быйыл былааммытын былырыыҥҥы туттарыыбыттаар икки төгүл элбэтэммит уонна 1632 тонна эти заготовкалыахтаахпыт диэммит быһаарынан олоробут. Маннаттан правительство постановлениетынан биһиэхэ бигэргэммитэ перечень сельскохозяйственной продукции, по которому устанавливается минимальная заготовительная цена диэн бу алын кэмэйин министерство прикаһынан бигэргэтэбит биһиги онно сыл аайы бу алын кэмэй ааҕыллар. Онно холобур эттэхпитинэ бу китинчи он хэттэ биһиги заготовительнай тэрилтэлэрбит ынах этин түөттүү мөһөх тутуохтаахтар. Онтон убаһа этин үс мөһөх хаттууну тутуохтаахтар. Онно сылгы этин үс мөһөх уон биэстии тутуохтаахтар. Бу заготовителлэрбит биһиэннэр отбор бардылар. Отбор баран билин республика үрдүгэр сүбэ биир заготовитель билинэн оннуттан соглашение баттаһан билигин уже договордарын ыыта тураллар нэһилиэнньэттэн эт тутугар. Аны маннык вопрос. Продукцияны батарыы туруга хайдаҕай? Улуустар билигин бээлин хааччыналлар, ону таһынан хүрүннээн Дьокуускайга киллэрэллэр. Итиннэ батарыыга туох механизм олохтоммутай? Итиннэ биһиги мин тус бэйэм көрүүбүнэн бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота биһиги тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыытын эрэ буолбакка продовольственнай политиканан эмиэ дьарыктаныахтаахпыт, ааппытыгар да бар. Ону суолтатыгар киллэрэрбит биһиги быйыл «Сделано в Якутии» диэн бырайыак оҥордубут. Уонна бу бырайыак иһинэн буолан биһиги Дьокуускайга бар, уонна улуустарга, улуус кинилэр бар маҕаһыыннары бу товар Саха сирин товар оҥорооччуларын, тыа хаһаайыстыбатын товар оҥорооччуларын кытта сүрүннээммит, бу кинилэр продукцияларын маҕаһыыҥҥа таххан. атыыга таххарын курдук гына көмөлөн ыытыахтаахпыт диэн сүбэлэнэ диэн. Онтон бу Дьокуускай куоракка билигин 15 чыыһылаҕа бу атырдьах ыйын 15 чыыһылатыгар биһиги үһүс этаппытын кэлэриэхтээхпит. Бу бастакы этаппытыгар үс маҕаһыын киирбитэ эбит буоллаҕына, иккис этаппытыгар биһиэхэ 12 маҕаһыын киирбитэ. Бу үһүс этаппытыгар билигин бэлэмнээх дьэ 24 маҕаһыын киириэхтээх. Бу Дьокуускай улахан торговай сеттэрэ уонна улахан маҕаһыыннара бары бу проекка киирэн эрэллэр. Онон биһиги былаанныырбытынан специальнай полкалар бааллар, уонна холодильниктар бааллар. Бу «Зеленый Якутия» диэн бэйэлэрэ ону суруктаах, бичиктээх үчүгэй оҥоһуллан тураллар. Манна дьон киирэн, көрөн, билэн бу биһи табаарбыт баар эбит. Кини дьиҥнээх местный продукция, онтон экологический раз уонна бэйэбит натуральный сырьеттан оҥоһуллубут диэн онно бигэ эрэллээх буолуохтаах диэммит. Биһи тыа хаһаайыстыба министерствота бу үлэҕэ кыттыһарбыт диэн биһи бу оҥорон таһаарааччылар уонна атыылааччылар сүрүннүүбүт. Уонна онтон таһынан буолан биһиги телевидениенэн уонна социальнай сетьтеринэн реклама ыытаммыт бу проекка элбэх киһини киллэрэммит, дьону холбооммут бу проект күргүөмнээхтик үлэлиирин баҕарабыт диэн. Ситиһиэхтээхпит. Күндү күчэй бырайыагыбыт оччоҕо куорат иһигэр киһи билэринэн түс түс тахха эргин точката баар быһыылаах дии. Куорат иһигэр биһиги ааҕынарбытынан балтараа тыһыынча курдук атыылыыр точка бар. Онтон бу биһиги билигин анализ оҥорон көрүппүтэр тыа хаһаайыстыбатын продукцията араас көрүҥнэрэ 800 маҕаһыын курдукка местный продукция атыланар диэн. Онтон биһи ситиэхтээхпит били дьон продукциялары куорат биир түгэҕэр барбат булаати. Ол иһин буотун биһиги ити араас маҕаһыыннары көрөбүт, холобура, улахан гипермаркет да килэрдибит, Айгуль диэн, холобура, супермаркеттар да бааллар, Алмаз диэн, холобура, киирдэ. Магазины шаговой доступности диэн бар, ити күндү, тэтим диэн, холобура, дьиэттигэр бар маҕаһыыннар. Уонна буотун хаамый кыракый тохторбут Купава маҕаһыыннар улахан оҥорон таһарааччылар фирменный маҕаһыыннара, бу Купавалар, киоскалар эмиэ куорат иһинэн бартынан тарҕааннар, бу «Зеленый Якутия» бырайыак иһигэр киириэхтээхтэр диэн. Оччо кырдьык оччо бу куорат олохтоохторо улуустартан кэлбит экологическай өттүнэн ыраас продукция тиксиилэрэ быдан быдан кэҥиир уонна быдан тиһилэҥнээх буолар эбит. Оттон ол барыта биһи бу оттуур-мастыыр тыабыт дьонугар барыта дохуот буолан тиийэ буоллаҕа. Отоннук буолуохтаах биһиги былаанныырбытынан бу тыа хаһаайыстыбата билигин бизнес курдук буолуохтаах. Бу бизнес курдук буоллаҕына дьон мантан биһиги кырдьык хачча оҥостобут эбит дии санаатахтарына эдэр ыччат бу эйгэҕэ кэлиэҕэ. Онтон эдэр ыччат кэлбит сиригэр хайдыы баар ол иһин буолатын бу тыа хаһаайыстыбаны биһи билигин арыычча кыратык атын өттүттэн көрөммүт бу социальнай көмө эрэ уонна улуустары эрэ нэһилиэктэри дэриэбинэлэр олорор дьоннор көмөлөһөн буолбатах именно бизнес проект курдук эмиэ көрүөхтээхпит. Манна отон биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр эйгэтэ үрдээх киэҥ булай. Манна холобура бу ити эти, үүтү астааһын таһынан өссө билигин холобура нетрадиционный, но аҕыйах кэминэн мэһэн аадахпына эмиэ хаха иһэрин биир улахан эйгэтэ буола дьаһаныыбын дикорос диэн баар. То есть биһиги сир айылҕа баайын сиртэн үүммүт баайбытын астааммыт, таҥастааммыт эмиэ бу бэйэбитин эрэ хааччынар таһынан өссө биһиги экспортка таһаарыахпытын сөп диэн. Сир аһыгар Сир аһынан. Холобура бу аҥардас биһи үүнэр отон эттэхпитинэ бу хаха иһигэр 2 аҥар миллион тонна курдук отон үүнэр. Бу мантан 2 аҥар тоннаттан биһи холобура былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн промышленнай переработкаҕа 900 тонна курдук туттубут. Онон биһиги титтибитигэр потенциалбыт сүрдээх улахан. Онтон уонна бу эйгэ саҥа буолан механадахпын эдэр ыччат киирэн үлэлииригэр уонна манна бизнес оҥосторугар быдан өрдүүлээх буолуохтар уонна быдан интерес баар буолуо диэммит биһи бу эйгэни билигин ыччакка көрдөрө сатыыбыт оннотон киллэрэ сатыыбыт ыччаты. Кэпсээҥҥэ диһин махтал Василий Владимирович сыралаах үлэҕэ тиһилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр манан биэриибитин бүтэрэбит. Эфиргэ аныска көрсүөххэ диэри.